Tinubu don enter big problem for Niger. This one no be Nigeria now, na Niger na Tinubu for go enter problem. They don change the name from Bola Tinubu to Ebola Tinubu because of the decision wey e make, wey e talk say e wan carry ECOWAS army go Niger, go remove the army wey overthrow the president wey dey rule the country before. Make I leave you with the video, make you hear wetin the people dey talk about Tinubu, Nigeria president. Abba! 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 Oh! Oh! Allah ya tsine Tinubu! Allah ya tsine Tinubu! Oh! Oh! Abba! Abba le CEDEAO! Abba le CEDEAO! Now wey you don see the kind problem wey Tinubu don go put himself for Niger, let us know wetin you think for comment section. If you never subscribe to Dan ARG YouTube, try make you subscribe so that make you for dey hear all the things wey dey happen for Nigeria. Make I leave you with this video, make you help us share am. Thank you for watching Dan ARG YouTube.